Ziux ninh, ziux ninh auv muoz-heix yamh jienv hniev daic yie mv ziux duqv loh mbuo. Mbuo gorngv gaax nzunc luoqc liouh ziangh hoc mv laaix mbuo luoqc ba'ziex mienh aeqv, zunv. Daaih ziex liuh daaih bieqc biauv aeqv, mbuo nyanc tengx maaiz liuz mbuo ndongc waac gorngv zeiz. Bieqc biauv nyei yie mborqv bun. Mborqv, mv baac mborqv mienh aeqv, dorngc zuiz nyei naaic. Mv baac kuh mborqv mienh aqv, mborqv mienh aeqv, dorngc zuiz nyei. Daaih ziqc guv liuh aac, gorngv ndortv ndau liuz aqv, mv maaih dauh tengx meih gorngv naaiv daaih. Janx-dungh gorngv ninh mborqv bun aqv, meih mv bieqc biauv aac. Bieqc biauv aqv. Daaih daaih. Maaih mienh mangc mv maaih nzanc mv buatc lorqc. Naaic buatc jienv naaic nzueic. Naaiv bieqc gu'nyuoz wuov laah. Ciouv, ciouv, ciouv. Muangx nziex gux gorngv nzung. Muangx nziex gux gorngv nzung nor. Muangx haih gorngv nyei, muangx naaiv gorngv daaih. Muangx nziex gux gorngv hnangv, muangx haih gorngv nyei. Yaac maiv yiem pingx mbatc. Muangx nziex gux gorngv nzung aac. Meih haih gorngv meih la'guaih gan zoux naaiv daaih haaix nyei mienh yaac luoqc haaix nyei mienh. Meih naaic bieqc ga'naaiv la'guaih gan. A'hneiv muangx nzung. A'lueiv kan nyei jangx zietc ni. La'maah diuh hopv haaix naaic, buoz guv kungx la'maah diuh zanv haaix lorqc. Gorngv nzengc. Daaih naaic mv gorngv bieqc nyanc haaix, luoqc liuh jienv. Camera haaix naaic, naaiv quay camera. Se gorngv đưa họ lên camera. Nzengc gorngv đưa họ lên camera. Meih haih gorngv meih la'guaih gan naaic zoux naaiv lorqc. Yie mv guai meih lorqc. Mi'aqv, mingh aa mbo waac, aa maeqc waac. Hngz nyieqv naaiv yie buatc aac, daaih fanh ndoih. Naaiv, jiez sin sieqv.